reegel väiksema rituaalse puhastuse ehk vuduu teinud inimese puhul on , et ta ei kaota vuduud kahtluse läbi , vaid ta peab olema kindel mingi vuduu tühistaja esinemises . kui ta on kindel , et ta vuduu kaotas , jätab ta palvuse pooleli ja sooritab vuduu . vuduu tühistajad on intiimpiirkonnast nii ees- kui tagantväljuv uriin , väljaheide , kõhugaas ja muu . uriini ja rooja väljumine mujal kui tavapärasest väljumiskohast mõistuse kadumine täielikult näiteks kliinilise hullumeelsuse tõttu või teadvuse kaotus kindlaks perioodiks , näiteks magama jäämise , minestamise , alkoholijoobe või muu sellise tõttu . magamine tühistab vuduuvaid siis , kui tegemist on sügava unega , kus inimene kaotab taju enda ümber toimuva suhtes , ükskõik , kas see leiab aset seistes , istudes või lammades . kui tegemist ei ole aga sügavalt magamisega nagu näiteks tukastamise puhul , mil inimene tajub enda ümber toimuvat , siis see ei kohusta teda uuesti vudud tegema . seda prohvetilt sallallahu alihiw selle meelestatud autentsete hädiitide tõttu , mis viitavad eelmainitud selgitusele . üks vudud tühistaja on veel kaameli liha söömine seda Jaber ibn Samura radii Allahu anhu poolt edastatud haditi tõttu , milles üks mees küsis prohvetilt , sallallahu alaihos , selle , kas me teeme pärast kaameli liha söömist , ta vastas jah .